sobrenatural es una criatura que está mirando por una puerta. Se sabe que vive en un hospital abandonado. Es gris y tiene los ojos rojos. Mide más de 2,5 metros de alto. Actualmente no se sabe mucho más al respecto sobre esta criatura, pero se tiene certeza que es hostil.